þessum tíma satt ég við fótskur Ólafs Ragnar Skrimssonar í háskólanum og nam af honum í nýstofnaðri félagsvísindadeild stjórnmálafræðin og fleira og það var hérna bara ekið strax og prófin lauk til hérna Seyðisfjörðar og tekin ferjan yfir og svo ekið frá Skotlands ströndun norður Skotlandi niður gegnum Skotland og England til London þar sem upptökurnar hófust í Basing Street Studios sem að þá var í eigu Chris Blackwell þessin sama og hafði uppgötvað Bob Marley og Wailers enda sjálfur alun upp á Jamaica Grace Jones Stevie Winwood og bróðir hans Muff Winwood vann nú í stúdiónu en þeir Spencer Davis Group menn og síðan Traffic voru náttúrulega undir væng Chris Blackwell. Á leiðinni urðu til nokkur lög í þessa sirpu eða í þessa blötu. Það var til bara á leiðinni austur til Seyðisfjörðar í sítróðum bifræðinni minni var til lagið Ólína og ég. Mér langar til að spassera með þér um garðinn allan daginn viltu sína mér endurnar og hreiðrin sem þær búa sér ég kem með brúsa af sénef